Kandidatu Prezidente Repúblika independente sira iha komitmentu atu halo mudansa ba situasaun polítika iha Timor-Leste. Kandidatu Prezidente Repúblika independente sira hato'o deklarasaun ne'e bainhira partisipa programa Grande Entrevista iha Estúdiu 2 GMN Bebora Dili, kinta semana ne'e. Tuir kandidatu Prezidente Repúblika independente sira durante ne'e, líder nasionál sira halo ona buat barak ba Timor-Leste, maibé seidauk to'o. Tanba ne'e, tempu to'o ona atu jerasaun foun sira bele kaer ukun hodi kontinua dezenvolvimentu Timor-Leste. Kandidatu Prezidente Repúblika independente Martinho Gusmão hateten, tempu to'o ona ba jerasaun foun sira atu kaer ukun hodi hadi'a rai Timor-Leste. Ba ha'u, eventu eleisaun ba prezidente ne'e ita iha polarizasaun rua. Entre jerasaun ida ne'ebé fiar nafatin ba tranzisaun, paternalizmu ida dehan imi joven sira imi hein lai, imi kalma lai, ami hadi'a tiha mak ami fó. Agora fó saida, fó paun ka, fó masin-kaut ba joven sira. Ami hein paun, ami fó masin-kaut, ami lakohi. Entaun, ha'u hanoin katak ha'u reprezenta jerasaun ida ne'ebé insiste transformasaun jerasionál. Até própriu bele dehan katak insiste transformasaun estruturál. Signifika ita-nia hanoin, ita-nia liafuan, ita-nia ko'alia, i até própriu ita-nia modo de ser, ita oinsá mak hatudu ita-nia an tenke ser iha ona diferensa. Kandidatu Prezidente Repúblika independente Virgílio Guterres Lamukan mós deklara tempu to'o ona atu jerasaun foun kaer ukun hodi hadi'a situasaun polítika iha rai-laran. Mas ha'u hakarak hatete iha kontestu ita-nian ne'e, ha'u, ami na'in-tolu, halo parte jerasaun ida ne'ebé la'ós, iha kontestu luta ne'e la'ós jerasaun ida ne'ebé ke aprende husi jerasaun uluk. 74. Maibé jerasaun ida aprende ho. Aprende ho. Aprende ho, la'ós aprende husi. Sira ne'ebé tuirmai ne'e, aban-bainrua sei aprende husi, aprende luta ne'e husi, tanba husi istória. Mas ami lae, aprende ho tanba ami mós partisipa iha laran, mezmu la 24, mezmu la halo boot, maibé ami partisipa iha laran. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan kréditu ida ba ami, ba ha'u, ba maluk sira ne'ebé ke rezisténsia atu ba ne'ebá. Agora, ko'alia kona-ba pezu, ne'e, se sai prezidente ne'e atu mai konta istória, klaru. Ami, ita sira be jerasaun ne'e, istória ne'e uitoan liu ho maun boot sira ne'ebé ke la'o uluk mai. Mas se atu sai prezidente atu garante futuru ne'ebé ke di'ak ba oin, ha'u hanoin ita bele haree dehan katak jerasaun foun ne'e maka esperansa foun ba futuru ne'ebé ke di'ak liu. Aleinde ne'e, kandidatu Prezidente Repúblika independente, Constâncio Pinto terus mós prontu atu ukun bainhira povu fó fiar. Iha eleisaun ida-ne'e krusiál tebes ba jerasaun ida ami-nian ne'e, ne'ebé iha mós pasadu, envolvimentu iha luta ba ukun rasik an ne'e. Ne'ebé nunka mosu atu mosu iha públiku. Para ne'e bele hametin fali konfiansa ida ne'ebé ita haree katak la iha ona. I também konfiansa ba futuru, ya, ba futuru. Mai ha'u, ya, eleisaun ne'e karik eleitores sira fó konfiansa ba ami na'in-tolu ne'e ida. Ami prontu, prontu para atu kaer, para atu ukun atu. Tuir oráriu husi Komisaun Nasionál Eleisaun, hahú iha loron 2 to'o loron 16 fulan Marsu, kandidatu Prezidente Repúblika sira sei hala'o kampaña polítika hodi hato'o sira-nia programa iha territóriu nasionál. Kandidatu ne'ebé sei kompete iha eleisaun prezidensiál ba períodu tinan 2022, 2027 ne'e hamutuk 17, ne'ebé mai husi partidu polítiku no independente. Abraão Amaral, Tito Silva, GMN.